Hadi bakalım. Portekiz'e gelmeyi başaracağız. Ronaldo'yu görmek için sabırsızlanıyorum. Yuppi! Ronaldo'yu mu görecektik? Portekiz'de Ronaldo mu vardı? Tabii ki de var. Eyvah! Kol sıkıştı. Hayır, uçak düşüyor. Saniyede 10 kilometre ilerliyoruz. Eyvah! Neyse, ben hayatta kalanlardan biri olacağım. Ben bu göbekle 3 yıl yaşarım ben. Sen bu göbekle 3 yıl yaşamazsın da oradaki gorille 3 aylık yemek olursun. Ah! Eyvah! Eyvah! Ben çok korkuyorum. Eyvah! Brezilya'ya kadar geldik. Eyvah! Ronaldo'yu görmek için sabırsızlanıyorum. Hayır! Uçak düşüyor! Olamaz. Uçak düştü. Bu çok kötü bir durum. Arkadaşlarım iyi misin? İyiyiz. Kimler yaşıyor? Kanki. Ben yaşıyorum. Başka? Sen? Ben de yaşıyorum Sarı. Başka kimse yok ortalıkta. Tek 4 kişi miyiz? 1, 2, 3, 4. Eyvah, ben burayı biliyorum. Burası Amazon ormanları. Ne yapacağız peki? Burada nasıl hayatta kalmayı başaracağız? Ben biliyorum. İyi ki de coğrafya dersini iyi işledim. Benimle gelin. Nereye gidiyoruz gene ya? Tamam, burası yerleşmek için güzel bir yer. Herkes beni dinlesin. Şimdi ben buranın kralı olacağım. Patronu yani. Anne, niye sen kral oluyorsun da ben olmuyorum bakayım? Sen çünkü kral olacak birine benzemiyorsun. Tembelsin. Ve ben bunu hak eden kişiyim. Bunu sen mi belirleyeceksin? Bir oylama yapacağız. Tamam, ama ne oylaması? Ama yine de ben. Kim bilir, belki de ben olurum. Sen sanki çok olacak. Neyse, ona boş ver. Hadi. Bak şimdi. Ben kralım ama durun. Bu böyle uzun sürmeyecek. Bak burada mesela top havuzu bulduk. Minik bir tane. Desene burada oyun oynayabileceğiz. Lan niye atıyorsun kafama? Onları çıkarma. Kaybolursa valla. Şimdi yemek ve barınmayı bulmamız gerek. Ya. Evet, yemek. Burada belki yemek bulabiliriz. Ağaç varsa elma da bulabiliriz. Doğru dedin. Şimdi bu videoyu izleyenler abone olursa nasıl hayatta kalacağını da öğrenebilir. Hadi bak, bunu taşıdık diyelim ki. Ağaç bulup onu keselim, sonra da ev yapalım. Barınmak Doğru. için. Doğru dedin. Aferin. Sana bir rozet. İlk rozetim aldım. Dur bir dakika ya. Sen niye rozet alıyorsun da ben niye rozet almıyorsun? Çünkü sen tembellik yapıp top havuzunda yüzüyorsun. Oraya oturmaya hak kazananlar da var. Değil mi Pikachu? Aynen öyle. Ama burası benim popomla eşit oturma yeri. O ne alaka şimdi? Senin popon zaten top havuzuna benzemiyor. Senin popon bile yok. Niye benim malum yerime bakıyorsun bir kere sen? Tosbik otursun. Tosbik, sen de delirme valla. Sanki içinde köpek balığı koyduk da. Ama çıkabilir. Hep babaannem bunlar için de köpek balığı saklıyorlar dedi. Babaannen niye bu masum top havuzunun içine soktun köpek balığı? Vallahi babaannem bana hep böyle diyordu. Bu top havuzların içine köpek balığı saklıyorlarmış. Neyse, tamam. Şimdi ben yedekten bir tane silah getirmiştim hatırlarsanız.
Aha, bir odun. İşe yarayabilir. Evet, bunu duvarda da yapalım. Ve Amazon ormanlarında bayağı kötü şeyler olabilir. Bak şansa bak sen hele. Bu delik bu deliğe uyuşuyor. Vay be! Şans yüzümüze güldü. Bu ne demek biliyor musunuz? Ne demek? Çok güzel bir hayata neden olabilir. Belki de daha önce burada biri yaşamıştır. Harbi bu da olabilir. Ben elimden 2 tane yedek silah getirdim. 3 tane de olabilir, bilmiyorum. Cebimde kayboluyor bazen. Birini bana ver. Birisini sana vereceğim. Sen avcılık yöntemini kazanmış oldun. Al 2. rozetini. Yay! Hadi şimdi ikincisi beslenme. Evet, ağaç bulup elma alalım veya yerden yetişen meyveler de olabilir. Mesela marul, Mesela domates, o da var. patates. Patates. Ama hadi şimdi herkes yerlerini şey yapsın. En güzel menüyü yapana ona da Yemek. beslenme rozeti vereceğim. Ben yerden ot yersem doyarım zaten. Doyarsın da neden kafamdasın? Bilmem. Beni mi yiyeceksin? Aa doğru, benim çantamın içinde her zaman bir şeyler olurdu. Aa! O ne? Bizi kesmeye gelmiş. Hayır, Kaçın. öyle zannetmeyin. Bu şey, Ağaç mı keselim? Odun. evet doğru dedin. Tamam. Sen o zaman ağaçları kes. Tamam. Normalde ben asla bunu demezdim ama barınmak için buna ihtiyacımız var. Ağaçlar bize nefes aldırır ama. Evet. Hepsini bitirmeyi sonra nasıl nefes alacağız? Şöyle bak, hepinize iş görev vereceğim. Yanıma gelin. Pikachu, sen en iyi yardımcın. Sen yemek getireceksin Tamam. ve karnımızı doyurabileceksin. Tospik, sen Ben. etrafı koruyacaksın. Gelen hayvanlara bu silahla savunma yöntemini kullanacaksın. O iş bende patronum. Ama bu sen bize barınma ve odun keseceksin. Ve evi tasarlayacaksın. O iş bendedir kaptanım. Hadi şimdi... dur, ben ne yapacaktım? Ben de Pikachu ile geleceğim. Ya da dur. Ben de başka yerler araştıracağım. Ya da tuvalet bulup bilmenize ihtiyacımız olan bir şey bulmaya çalışacağım. Ve herkes dağılın şimdi. Benim dağılmam nedeni çünkü ben 5 adım gitsem zaten dağılmış oluyorum. Çünkü sonuçta duracağım yer burası. Hadi bakalım. Hemen ben yemek bulmaya başlayacağım. Bakalım neler bulacağım. Yemek ararken ağaç buldum. Elma aradım, muz buldum. Bir adet muzumuz var. Ama bununla yetinemeyiz. İkinciyi de aldım. 2 muz buldum. Burada çok güzel bir şey buldum. İnanın bana. Bunu da buldum. Ne oldu Among Us? İnek buldum. İnanılır gibi değil. Süt sahibiyiz. Evet. Bu çok mantıklı bir şey. Hayır. Yine kesip yiyebiliriz. Ama bu sefer de tek yiyeceğimiz olur. Bu içecek için sınırsız üretim demek. Ama onu beslersek süt gelir, onu da bil. Ona da yiyecek bulmamız lazım ayrıca. Evet. Doğru dedin. Hem benim çantamdan da bu da çıktı. Maşallah. Ne yok ki senin çantanda. Yapmayın yazık Şaka. hayvana. Şaka yapıyorum tabii. Neyse biz bunu alalım, bağlayalım bir yere. Hem siz yiyecek diyorsunuz. Ben yiyecek çoktan buldum. 2 muz buldum. Bir tane şu yıldız meyvesinden buldum. O nasıl oldu? Vallahi yerdeydi. Bir şeyin üstüne basıyorum galiba. Bu ne? Ejder meyvesi değil mi ya bu? Aynısı. Evet ama yarısı gelmiş resmen. Hala akşam. Akşam oldu, inşallah kurt murt gelmez. Kavun buldum. Ama bunu çıkaramıyorum. Biz çekip de bana yardım etsin.
Teşekkür ederim. Bunları bölüşüp yeriz ama bunları da yıkayalım. Belki pistir. Su nerede onu da bilmiyorum ki. Ben şu tarafta su görmüştüm. Balıkları daha tamamlayamadık ama. Bak burada su var. Balık geziyor. Balık geziyor. Balık avlayabiliriz. İnekler ot yerdi değil mi? Tabii. Tamam. Ben de diyorum bizim inek ne diyor? Böcekli atıları yiyor. Balığı nasıl yakalayacağız bilmiyorum. Böcek yokmuş ya, sen sağlıklı beslen. İnek kaçmasın, bir yere koyalım. Ne yapıyorsun? Sen sadece onu biliyorsun değil mi? Saat ince olmuyor o işler. Şuna bakın. Süt koydum bayağı. Bu bizim ihtiyacımızı giderebilir. Aferin inek. Bir tanecik parça ot yedi. Kafam kadar şey sığdı valla. Ya. Tamam bu sefer oldu. İşte dedim. Vay be. Ne şanslıyız biz. Ama şimdi benim de başka bir görevim olacak. Tuvalet yapma. Doğru deler. Şu meyveleri evimiz olacak o yere koyalım. Yardım edin de meyveleri taşıyalım. Taşıyamıyorum bütün ellerimle. Şunları da sen al. Ah. Sağ ol. Bunları bir kaba koymamız gerek ama. Kap. Yaprak yok. Yaprak saçma olur. Çünkü yerden yaprak bulmuştum. Ona hiç sığmaz. Şunları şu deliğe koyalım. Muz. Güzel de yerleştireceğim. 2 adet muz. Bir tane yıldız meyvesi. Bölünmüş. Ona sakın gitmeyin. Şu dairenin sakın gitmeyin. Ne oluyor? Orada karşı tarafta goril var. Ne diyorsun sen? Saçmalık bu. Şaka yapmıyorum. Ha, gerçekten goril var. Saklanalım. Final boss'u geldi. Tövbe. Saklanalım. Aa, Ne? İneğe saldıracak. Amca öldürdü. Ne yapıyorsun sen? Yazıktı. Onun da bir canı vardı. Adam öldürdü. Şu sütü alayım da bari. İnek. İnekcağız. İyi misin? Hala yaşıyor. Seni itiyorum. Gel şuraya. İnekcağız, burada böyle bir şey var. Bunun içine gir ve bir daha çıkma lütfen. Öldürmeyi başardım. Hayvana yazık ettin ya. Goril eti yeniyor muydu? Yok. Ama ben öldürmeseydim hepimiz birden ölecektik. Sen en doğruları yaptın ama bende de silah vardı. Niye var silah doğrultuyorsun? Buranın kahramanı oldum işte. Neyse. Ya tüm suyu içme. Bu su değil bir kere. Süt diyorum işte. Ya inek zaten kötü durumda. Bir daha süt sağar mı sağmaz mı bilmiyoruz. Son sütü bitirme bari. Bak ya, bütün sütü yarılamış resmen. Biz nasıl içeceğiz şimdi? Ya neden dış görünüşten böyle davranıyorsun? Belki de zehirlendim. Ne zehirlenmesi ya, al. Dibinde nokta kadar bir şey kalmış. Utanmaz herif seni. Bak seni kötü niyetli davlandığın için kurtların yanına koyarım. Bitti. Kim bilir belki buralarda aslan da vardır. Ağzına hayır aç be. Lütfen ya, belki de çıkacak. Öyle dersen çıkar. Among Us. Seni şimdi... Neyse. Ben şu sütü sağacağım. Şimdi Şık şık şık. akşam oldu. Biz burada değil. Hey birkaç sana iyi bir haberim var.
Neymiş? Bu durumlardan çok yorgun olabilirsin. Sağ olsun Among Us kardeşimiz. Among Us kardeşimiz yastık bulmuş. Gerçekten mi? Gerçekten. Ve artık uyuyabiliriz. Yastığı nereden bulun ayıptır sonrası? Yastığı bulmak ayıptır sonrası diyecek bir şey değil ki. Yastığı ormanda aslan uyurken yanından buldum. Ve almaya karar verdim. Aslan Paşa'mızın yastıkla yatıyormuş Aslan Paşa. Ne? Nasıl cüret ettin yastığı aldın Allah aşkına aslan ya seni yeseydi. Aa, uyuyordu. Vallahi derin bir uykuya dalmış. Askerler vursa hissetmeyecek. Odun keseceğim. Vay be. Bir ses duyan var mı? Ben de bilmiyorum. Papağan sesine benziyor. Gerçi merhaba derdi. Yardım diyor. Aa, papağan. Papağan! Kurtaralım! Yazıktır! Yazıktır ona! Maşallah sen de her şey yazıktır diyorsun ya. Hadi. Ne işin var senin orada? Neden inemiyor ben anlamadım. Ben de bilmiyorum. Bağlamışlar galiba. Olabilir yani bir ihtimal. Evet ya bakalım. Aa, harbi. Kaçı olarak her hayvana iyilik yapmak istiyorum. Aa, kozalak. Ne kadar güzel gözüküyor. Bağlamışlar. Birisi tarafını kurtardım. Ne kadar güzel. Aferin sana Pikachu. Hayvan kurtarma rozetini de almaya başaracaksın. Hayvanı kurtarırsam hayvan yere yapışacak. Onu tutmak gerek. Hatta dur. Sen bekle birazcık. Ben elime aldım yastığı. Açacağım. Aç bakalım. Ah, Aferin bize. ben kaldım. Ayıptır sorması. Yardım edin. Evet, güzel bir taklaydı. Sevdiriyor kendini. İkimiz sayesinde hayvanı candan kurtardık. Artık o da bizim evcil hayvanımız galiba. Yardım etmek. Teşekkür. Maşallah konuşmayı da biliyor. Rica ederim. Nazar değmesin. Rica ederim. Rica ederim dedi tekrar ediyor. Oy. Rica ederim dedim tekrar ediyor. Ne desek tekrar ediyor ya. Ne desek tekrar ediyor ya. Vah kendisi camış gibi uyuyan Among Us burada duruyor ya. Among Us canız gibi uyuyor. Bu papağan da maşallah oyuncak. Bu da bende maşallah oyuncak. Dur ya. Boy oyuncak mı tuzak mı bu? Oyuncak mı tuzak mı bu? Ben. Uyan. Kalk. Dans eden kaktüse dönüştü maşallah. Kalk. Aa gitti. Neyse zaten sinirimi bozmuştu. Ne desek tekrar ediyor. Sinir bozucu biraz. Ama sevimli hayvancağız. Hayvan yardım ettik. Üzgünüm ama tuvaletimi yaptığımız sırada insanlar bizi görebilir. Burasını ineğin yeri yapmıştım. İnek nerede ayıp? Burada. Ve ama bir şeyler neyse. İnek kaçarsa yakalarız. Belki çitten bir yer yaparız. Oh. Pembe tavşan. Pembe tavşan. Maşallah ormanda da bir ben yokum. Aslında ben de var. Kaynadı geliyor. Her şey var. Tavşan şimdi pişireceğim. Pum. Tavşana yardım ettim. Pum. Ya tamam ben sen de hayvan sevgisini de maşallah son sınırı ulaştırmışsın. Ne yapıyorsun? Patron yardım et. Among Us diyorum ya. Öyle yapma Tozbek. Bak sana silah vuracağım. O silah Among Us'un bir kere. Ya da benim. Evet benim de o silah. Çekil Pikachu. Şuna ceza verelim. Uyu. Ceza olarak uyumak da ilk defa görünüyor da neyse.
Tosbi'yi bence şey yapmamalıydık. Neyse, hayvancağıza yazık oldu. Ah. Onu da yeriz Pikachu. Pikachu sen niye donup kaldın? Vallahi ben hayvana çok üzüldüm. Aga be. Vallahi Tosbik... Bize bir şeyler getirmiş ve bir şey düştü. Hakikaten düşmüş. Şuna bak, bize ne güzel yiyecek getirdi. Balık Evet. tutmuş. Bak odun var, ateş yakarız. Bir de kömür. Ya da bu da odun, bilmiyorum. He, bu da ne ya? Yumurta. Ne yumurtası? Sen düşün. Yumurta dediğini ben de anlayamadım. Neyse, sonra bakarız o zaman buna. Hadi gelin bunu eve götürelim. Bak, yardım edersen karşılığını alırsın. Evet ya. Tam da öyle oldu. Tavşan pişirecektik zaten. Şunları. Aga be, milyonda bir mi görünüyor bu da? Ben de ilk defa görüyorum. Evet ya, pembe. Acaba tadı Nasıl? nasıl? Pamuk şekeri gibidir ya. Yakıyorum. Yakmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bu böyle olmaz. Kibrit yok mu ya? Kibrit kim getirir ki? Uçakta düşeceğimizi hiç kimse bilmez. Yani. Şurada bu. Buralarda bunlar var. Bunlar işimize yarayabilir. Evet, bence de yani. Testereyi de bıçak olarak kullanmaya başlasak iyi olur. Testere valla uçmuştu en son. Getirdim. Ama nasıl yakabiliriz ya? Yani bir saat ben bununla uğraştım demeyin lütfen. Neyse, ben buraya hazırlayıp geliyorum. Mangalı yakmaya başardım. Ne güzel. Ne öyle? Gitti. Gördünüz mü? Ben uyuyordum, görmedim. Bir canavar vardı. İyice korkmaya başladım. Ben de. Neyse, gel yemek yiyelim, ben acıktım. Ben de. Şu ıvır zıvırları bir yere koyalım ya. Ben şunu çok merak ettim. Açılmasını beklemeyeceğim. Direkt şöyle. Maşallah. Yumurta hariç her yere dokundun sen. Tamam, yemekten sonra yaparım. Gücüm kalmamış. Dur yemekten sonra yapalım. Vallahi. Hayır, ben yaparım. Hadi yemek yiyelim, canım çekti. Ah, bir de şurada süt. Ya bir tek ben içemedim ama ya. Ben en azından diğer hayvanlar gibi değilim. Ne oluyor? Ne oluyor? Süt içiyordum adam gibi. Sonra büyüyüp güçlü olayım. Gece oldu, hadi uyuma vakti. Tamam, yataklara geçelim de nasıl sığacağız hepimiz? Ve yemek yemedik. Yedim. Oh, tamam. Hey, bana kalmadı yer. Tuvalette uyu. Şaka. Şunu gizlice tuvalete koyar. Bu ne iş var? Neyse. Orada. Neyse, gelir o kendisi. Amazon ormanlarına yeni misafirler gelmiş bakıyoruz da. Onları güzel bir ziyafet yemeğini bekliyorum. Ama durun. Şimdi benim özel robotumu göstereceğim. Robot 6600 5000. Bu robotu şimdi her öldürdüğü kişi adına onlar da robota dönüşecek. Hadi bakalım ne olacak, yolluyorum. Haydi bismillah. Dik. Ay, neden çalışmıyor bu robot? Bu robot nereden geldi?
gizli son sözün. Artık sen de robotsun. Değil. Robotları oluşturan şu. Benim en güçlü karakterim. Günaydın. Dışarısı bir garip ya. Aa, zaten garip. Sabah olmuş, ne oluyor? Bu ne? Sizi öldüreceğim. İlk olarak Ne oluyor? İnek. İnek bu kaçıncı? Biz ne yaşıyoruz şu an? Ne oluyor? hayvancağız derdin. Şimdi Ah! Şöyle. işlemez. Ne oluyor? Bir şey yap patron. Bat üstüne patronsun. Öf tamam. Ne yapacağımı biliyorum. Yap o halde. Yap. Bunu öldürdüler, kişi galiba robot oluyor. Tosbik de robot olmuş. Aa! Neyse zaten kötü. Seni bunu yapmaya üzgünüm ama gerçek hayata geri döndü inek. İşlemez. Seni ateşin içine attım. Bana değdi, neredeyse değiyordu. Sabah. Patronun gizli bölgesine gireceğim. Oo, şu güzel de filme de bak hele. Hayır, burada var. Bizi yardım ediyoruz. Vamos! Kazandık! Portakal yiyorum. Limonmuş bu ya. Hangimiz gerçek? Ben gerçek olanım değil mi? Bilmiyorum. 3 kişi kaldık. Galiba. He? Dur. Şimdi sen sahtesin. Ben gerçektim. Dur zaten. Gerçektim değil mi ben? Ne oluyor? Ben bir şey anlamıyorum. Evet bu gerçek. Her zaman osururdu. Bize yardım etmek zorundasın. Neden zor oluyor? Yani istersen. Robot kıyameti başladı. Ve hemen seni robota dönüştürebilirler. Niyeymiş o? Tosbik. Ne yaptığını sanıyorsun? Kafam. Artık robot oluyor Pikachu, iyi misin? İyi misin? Ben iyiyim. Saklanmamız gerek. Saklanmamız gerek. Aha. Allah seni robotlar. Robotlar. Ah. Ne oldu ya bana az önce? Süt, sıvı madde onları bozabilir işte. Hayır, sakın onu bana tutma. Ne? Ha? Hayır. Gerçeğe döndün değil mi? Pika. İyisin değil mi? İyiyim. Biraz başım dönüyor o kadar. Dikkatli ol. Kolye var. Senin üstüne dökeceğim ama sen robot değilsin ki gerçi. Al şunu. Ne yapıyor lan? Ah
Ah. Tavşan yiyelim mi? Bir de dur. Herkes saklansın. Açım ben aç. Sabah kalktığımda bunları yaşamaya alışkın değilim. Mı. Erzak bitti. Şunu merak Hayır ettim. dostum, sen ölemezsin. Ne oluyor? İnek ölmüş. Hayır, süt. Süt bir daha sağmayacak mıyız? Kaplumbağa lütfen. Hayır. Ben arkadaşlarım cinayete uğradım. Ah, Arkadaşlarım cinayete uğradım ben. Nasıl bir kötüyüm ben? kozalak. Kırmızı. Mavi. Ah, Ben öldürdüm. evet. Bir kedi. Sevgili arkadaşım. Ne oldu? Bunları hepsini sen yaptın. Ama suç sende değil, onda. Evet, biliyorum. Ama kendine engel olabilirdin. Çık. Ah! Ama hiçbir şey yaramadı. Abartma zaten. Bir şey mi var bunda? Ah, parmağımı kestim. Robota kendi. Robot. Değil. Ne yapıyorsunuz? Kendini öldürdü. Herkes delirmiş bu hayatta. Uçak yok mu etrafta? Gün doğuyor. Çok güzel. Lütfen bana sallama. Lütfen. Eyvah. Şaka yaptım edepsiz dombili. Herkes geri döndüğüne göre artık etrafı toplamakla başlayabiliriz. Sen güzel bir sığınak yapmalıyız. Burada bu ne abi? Şurada yatıyoruz, şurada kalkıyoruz. Doğru dedi. Ben ev yapacağım. Ev bende. Sizlere sorumluluk veriyorum. Yeni yiyecekler bulun çünkü hepsini az önce bitirdim. Maşallah göbeğin. Sen Tosbik etrafı koruyacaksın. Al şu silah ve bundan. O topluluk etrafı koruyacak. Demin tavşanı öldüren oydu. Bu yüzden Hak et. Among Us koruyacak. Among Us Bir delilik Şu zaman- etme de şunları al ve bizi bize kadar koru. Among Us hiçbir kötülük yapmadı. Evet, doğru diyor. İki elinde bir silah dursun. Etrafta dolaş. Ben şu evi yapmaya kalkacağım. Şu etrafı toplamakla başlayalım. Bunu vurmakla başlayabilir miyim? Ona vurma. O zararsız yaratık. Orada ne oldu öyle? Hadi bakalım, eski günlerimize geri döndük. Döneceğiz. Hadi sen de çık dibimden. Şurada ev yapmaya çalışıyorum. Doğru dedi. Ben şimdi ev için malzemeleri getiriyorum. He, onu ver. Lazım o. Tospik gel gidelim burada. Bunları ev yapıyor. Silahlarla bari ablarız bir şey. Şöyle. Eski uçağımız. Eski uçağımız orada olabilir. Evet. Hadi. Aferin Şuna Pikachu. uyacak bir parça daha lazım. Hemen bakıyoruz. Etrafı araştırın. Ha. La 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 la. Lo la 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 la. Le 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 la li la. Aslan mı görüyorum? Aslanın yastığını çaldın ya. Yeni bir yastık bulmuş hayvancağız.
Sen hiç böyle demezdin valla. Hayvan gördün mü hemen dalardın hayvana. Neyse. Eyvah aslan uyanık. Arr, arr. Eyvah. Kanka. Ne oldu? Silah sana emanet, bay bay. Ya uçağın içinde aslan ne geziyor? Benim rüyalarım ya. Uçak çalışıyor mu ki? Çalışmıyor. Ta 500 metreden aşağı düşerse tabii çalışmıyor. Yok 500 değil, 500 kilometreden. Dur ya, ben niye vuruyorum? Hem zaten hepsini de ıskalamış. Gel günahlı olan. Sen vur. Neden ben vuruyorum? Sonuçta günahlı olan benim. Bu yüzden sen vuruyorsun zaten. Bu işten ben zevk alıyorum. Hayvan öldürme içinden de zevk alıyorsan oha sana. Neyse beleş yastığımız. Şunu da bunun içine koyak, bunların hepsini götürek. Burada da bir sürü kişi var. Tamam. Ama yastığın altında olan kişi benim. Neyse ben bunu hoplata giderim. Size iyi bir haberimiz var. Daha fazla eşya getirdik. İyi. Bir yastık daha bulduk. Bu daha da iyi. Ama bir sorun var gibi. Ama nereden bulduğunu söylersem yani. Nereden? Yani Aslanı öldürdü bu. maşallah. Ormanda öldür tam olsun. Harbi ya. Ne? Beleş yastık oldu. İyi tamam bu sefer bir şey demeyeceğim. Evle uğraşıyordum ben de. Bayağı bir yaptım da bu altı pek olmadı gibi. Ben yaparım eve. Şuna uyacak başka bir parça bulamadım. Kesip yaptım ama olmadı hiçbiri. Uymuyor. Tamam ben yaparım, benim hayal gücüm geniş. Al. Yap bakalım da görelim. Ama bak bu zor olacak. Ya o kadar ev. Burada da bir fazladan parça var. Fazladan parça var. Bir de bu var. Ve hala şunu açmadık. Top. Onu açmaya çok da gerek yok. Sonra bakarız yine. İlk bütün parçaları ayıralım. Glow gitsin şuradan. Tehlikeli dedik, güzel bir şey çıktı başıma. Neyse tehlikeli çıkmayaydı. İlk şöyle. Hı? 12 santimlik şüpheli. 1 metrelik diyelim, bir yarım metrelik bir tane alanımız var. Tamam devam et. Şöyle. Sonra şu büyük şeyi koyuyoruz. Bu da gerçi yetmiyor. Alanı küçültmek zorunda kalıyoruz. Yardımcı olayım biraz daha yap. Koy. Yok bu sefer yok da. Gerçi koysam da bu sefer yamuk duruyor. O yüzden şunu alıyoruz şuraya. Koyuyoruz. Niye koyulmuyor ya? Ay tek elle yapmak da bayağı zor. Ay araba ya. Araba ya. Kolay mıymış? Kolay tabii. Tabii şu araba yüzünden olmadı. Ya. Yeter ya. Yardıma geliyorum. Bakın mimarımız yaptı işte. Bakın o. Bayağı iyi yaptık valla. Sen de orada uyuyorsun. Bak şurada inek var. Buraya da istediğimiz gibi geçebiliyoruz. Şurada tosbihun yatağı, üstünde de eşyalar. Şurada da mangal. Şey pişiyor. Tavşan pişiyor. Şurada top havuzu, eğlence yeri. Şurada mutfak, yemek yiyoruz. Şurada uyuma kabini, ikinci uyuma yeri. Şurada tuvalet. İstediğiniz gibi yaparsınız. İdrarınızı yani tıkarsınız sonuçta. Daha ne olsun? Bal gibi. Bu kadar yani ya. Bu kadar kolaydı. Deve yani. Senin evin de upuzun şöyle binaya kadar çıkıyor. Bir kere bu silah neden burada? Neyse ben nerede uyuyacağım? Sen sokakta yatarsın abi. Ya neyse sen şu top havuzunda oyna. Nöbet tutan bir kişi tutmamız gerek. Valla ben olmam ha bu sefer. Hep ben oluyorum. Sen olmayacaksın zaten. Sen eline gördüğünü herkese sıkıyorsun valla. Kim olsun? Pikachu. Sen.
Sen hiç olmadın. Sen hiç olmadın. Bak bununla gülecek bir şey yok. Bu yabani. Bu yabaneler gözdüğüne zaten saldırır. Neyse ben burada yemek yiyeceğim. Aa dur. Şunu mu kıracağız? Aha da öyle. Burada mı kırak? Dur şöyle ortada kötü bir şey çıkarsa valla. Bir saniye. Hissediyorum, ellerimle hissediyorum. Aa bu ne? Bu yabani ile fight. Bence iyi biridir. Ya o papağan getirdiği şey içinden bu mu çıktı gerçekten? Ne diyor? Bir şey olmadı, boş verin. Uslu kedicik, güzel kedicik. Abla dikkat et. Aman Ne olmuş? Olmuş ki ya. Neyse ben gidiyorum. Hamurun ayva yedi. Neyse burada video bitsin. Devamı gelmesini istiyorsanız like atıp Abone olun. olun. Dur bir dakika. Görüşürüz. Dur bir dakika. Ben gerçek miydim?